Bu videomuzda kokulu siyah üzümden doğal sirke uygulaması yapacağız. Üzümler dalından koparıldıktan sonra ayıklanır ve iyice yıkanır. Sirke yapımında kavanozlarımız çok iyi temizlendikten sonra kaynar su ile çalkalanarak dezenfekte edilir. Dezenfeksiyon işlemi tamamlandıktan sonra kavanozumuzdaki kaynar su boşaltılır. Ve kavanozumuzun 2/3'lik kısmı doğal kaynak suyu ile doldurulur. ...3-4 adet küp şeker veya 1-2 tatlı kaşığı bal konulur. 1 yemek kaşığı bulgur ilave edilir. Tahta kaşık ile 1 yemek kaşığı doğal sirke konulur. Ve kavanozumuzun 1/3'lik kısmı doğal meyveler ile doldurulur. Biz bu tarifimizde mis kokulu siyah üzüm kullandık. Bütün malzemeler tahta bir çubuk yardımı ile karıştırılır. Karıştırma işlemi bittikten sonra kavanozumuzun ağzı temiz bir tülben ve paket lastiği yardımı ile kapatılır. Meyvelerimiz dibe çökene kadar her gün aynı tahta çubuk ile sirkelerimiz karıştırılır. Burada dikkat etmeniz gereken husus meyvelerin dibe çökmesidir. Meyveler dibe çöktüğünde ve sirke anaları belirginleştiğinde karıştırma işlemini sonlandırmamız gerekmektedir. Sirke yapımı sürecinde ortamda sinekler görülebilir. Bu endişe edilecek bir durum değildir. Videolarda da gördüğünüz gibi bazı sirkelerimiz önce oluştu. Oluşmayan sirkelerimizi karıştırmaya devam ettik. Meyveleri dibe çöken ve sirke anaları iyice olgunlaşan sirkelerimizi kesinlikle karıştırmadık. Sirkelerimiz iyice berraklaştıktan sonra ve sirke anaları iyice belirginleştikten sonra süzme işlemine geçebiliriz. Bu 1-1,5 aylık bir süreci kapsayabilir.
Süzme işlemi aşamasında sirkelerin berrak kısmını ve posalı kısmını ayrı ayrı süzmeye özen gösterdik. Sirke yapımı işlemi boyunca elde ettiğimiz irli ufaklı sirke analarını bir tahta kaşığı yardımı ile cam bir kavanozda biriktirdik. Bu sirke analarını bir sonraki sirke yapımında kullanacağız. Sirke analarının bekletildiği yerde özelliklerini yitirmemeleri için doğal sirkenin içerisinde bekletilmeleri gerekmektedir.